Wow. Ito. Ano yun? J. Dito. Ito. I. Dito. Opo. Very good. Ito. A. Dito. Opo. Apple. Opo. Inaw. Anin doon? Wala inaw. Ay, nawala. Yan, nandun pala kila Ninang. Asya, lagay mo na doon sa ay. Baliktad, bibi. Baliktad na natin siya. Yan. Ano letter yan? T. W. Opo. Watermelon. Pinapakain daw sa kanya ni nanay. Uy, galing sa G. Very good ah. Baliktad, baby. Baliktad. Ikot mo, ikot. Yan. Very good. Galing. N, bebe, N. N. O, sa taas, anak. Sa taas. Opo, yan. Very good. Oh, very good. Galing Ano? ah. X ah. Y ba yan? M yan, anak. M. Baliktad, baby. Baliktad. Tama. Yan. Very good. Okay na, anak. Wow, Papa. Wow. P. Dito. Opo. Galing. Ha? Paint. Paint. Opo. Wow. Ito. U. You. Hindi yan dyan. U. Ha? Ayun sa umbrella. Ayan. Very good. Yay. Baliktad, baby. Baliktad. Dito. Baliktad ba? Yeah. Ganun, anak. Yay. Ito. Diba? Opo. Dito. Opo. Diba? Ito. C. Oh. Ay, O ba yan? Oh, very good ah. Galing. Oh, pala, kala ko C. G. G. Opo, G. G ba yan? Hindi yan dyan. Doon yan, oh, sa gift. Oh, very good. Yay. Very good. Wow. Ito. Bayan. Baril. R. R. Yay. Baril. Anak E. E. Yay. Baliktad. Ayusin mo. Yan. Ano yan? Miyag. F. Frog. Frog. Ito. Y. Baliktad. Y. Baliktad. Yay. Ito. B. B. Ano yan? Me. Ano yan sa Ball. loob? Bicycle. Ball. Bicycle. Galing. Wow. C. Ay. Ayusin mo. Ikaw na. Ikot mo, ikot. Ikot. Yeah. Tira daw. Ano yan? B. Yay. The last B. Yay! B. Ano yan? O. B. 2 O. B. 2 is I. D. O. B. 2 is 5.